Sa dina. Na technology sa tu qo. Qori, ka dina. Io. Au mada ga levu na gauna au vuli tale tiko vei rau na noqu gone i vale. Rau na lavo i vale, rau na tako. Io, keitou na tako. Io, dua tani ga na tako, e? Dua tani na tako. Okay, o kila sa na live tiko qo, io, vaka vei au sa ra vakarorogo tiko mai. Ia. O, e donu, ia. Isa. Qo sa ra sema tiko mai qo, vei 31 ra sa login rawa tiko mai qo. O, totoka. E, sa lade sara kina 52, sa lako cake tiko. Ia, a lako cake tiko. Isa. Ia. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vakabula sara tiko ina Darivatu, na Delana Cagicagi mai Viti Levu. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na rogoca na kaci malumalumu, ka biu yani ena mataka nikua ena vuku ni veitalanoa keirau na mai cakava tiko yani qo kei na wekaqu o Apisai Moce. Vakauasivi ni donui sara tiko ga qo na gauna ni vuli, sa tekivu tale na vuli mai Viti, vaka tale ga kina ena veiyasai vuravura, vei keitou i Amerika, vata kei na vanua vaka Iurope kei Igiladi, sa tekivu tiko beka na macawa rua sa oti. Ia, mai Viti, au kila ni vei ira na gone sa qai tekivu sara ga na macawa oqo. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na gone, cauravou, na gone yalewa lalai, na primary school, secondary school, vei kemuni tale ga na ka lalai ni muri vuli. Nuitaki ni oni sa marautaka na imatai ni macawa ni nomuni vuli. Ia, na yakavi vinaka nikua, eda na veitalanoa tiko kina kei na dua na turaga, o Apisai Moce. O koya tale ga vei kemuni na lalai o ni varogo tiko mai nikua, o koya tale ga ya lako tale ga na kindergarten, o koya tale ga lako tale ga na primary school, o koya tale ga lako tale ga na secondary school, vakataki kemuni ga o ni vakarogo tiko mai, e? Ia, e dua na ka e yaco na macawa oqo, e biuta cake o na wekaqu Apisai e dua na nona italanoa. Rogorogo vinaka dina, baleta ni vakamacalataka o koya na ilakolako ni vuli a vakamuria mai o koya na gauna se gone kina, se qai lai rawata sara ga mai oqo o koya i Australia e dua na nona koroi ni vuku, na nona master's degree. Ia, se bera mada ni da laki rogoca sara na italanoa ya, na gadrevi mada vei Tako Apisai Moce me na vakamacalataki koya mada vei keda kece sara na vakarogo tiko mai nikua. Bula vinaka Tako. Bula vinaka ma'am. Au vakabula tiko yani vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai ena vuku ni social media, na vatavata ni Facebook, volamata, vei Doctor T, vei na veiyasai vuravura, vakatalega kina vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai vakabauta e Viti qo, ena yasana tinikava o Viti, na nomuni yavu vakaturaga, vakabula tiko yani vei kemuni taucoko. Au vinaka tale ga meu vakavinavinakataki kemuni ma'am, na nomuni veisureti. Au sega ni namaka me na, ni na sureti au, au kila ni levu tale tu era tu. E dodonu mo ni na sureta me veitalanoa ena weekend qo. Ia au vakavinavinakataki kemuni na nomuni sureti au ena veitalanoa ena yakavi nikua. Au na vinakata meu vakamacalataki au. Au raica tiko na nomuni biuta cake tiko me promote-taki tiko na veitalanoa ena yakavi nikua, ni biuta tiko ni o yau na gone ni Nadarivatu. Au vinakata meu vakamacalataki au vakadodonu ena yakavi nikua. Au na gone ni Nabobuco, ena koro o Rewasau. Na loma ni tikina tale ga o Nabobuco. Ena uluniwai na Wainimala. Kevaka vei ira eso era sega ni na taura rawa na noqu koro o Rewasau, e toka volekata na tobu ni livaliva, na Monasavu, vata kei na iqaqi ni livaliva e Wailoa. Au vasu tale ga ni colo ena vanua era cavuta tiko Doctor T, ena vanua vaka-Nadarivatu, na tikina o Savatu. Au vasu tiko ena yavusa vakaturaga o Nubu, ena koro o Nadala. Au sa vakavuvale tale ga, au vakawati. Na marama na watiqu na marama ni Saueke. Ena tikina o Gau, rau vakabauta ena loma ni yasana vakaturaga o Lomaiviti. E rua tiko na neirau gone yalewa, dua yabaki 3, kena ikarua na rau tini tiko na gauna oqo, e sucu sara ga na gauna e, na gauna sara ga da daurumaka tu kina na mate na COVID-19, e sucu tiko yani Viti, o yau tiko mai vakavuli mai Ositerelia. Io, yabaki 31 na noqu siga ni sucu, sa qai vakanadaku ga oqo ko biuta cake tiko na ivolamata na noqu italanoa meu vakanuinui vinaka tiko vei ira na gonevuli ena vuku ni sa mai tekivu tale na vuli me vaka ni sa cavuti tiko o Mema. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Isa, au kere veivosoti sara ena noqu biuta yani na nomuni tukutuku e taumada. Ia au marautaka ni sema ena nomuni koronivasu. Au kila na gauna oqo ratou vakacimicimi sara tiko mai na nomuni koronivasu ni sa laki biu me nomuni koro. Kere veivosoti sara. Ia. Baleta niu sucu, au susu ga e Nadarivatu. Au tale ga dau cavuta tu ni gone Nadarivatu. Ra sa dau nanuma ni sa ni gone Nadarivatu. E donu tu ya. Isa, donu, donu. Marautaka sara ni o ni cavuta mai na nomuni koro, koro Rewasau, ena vanua vakaturaga o Nabuabuco, vakavinavinaka sara vakalevu. Vei kemuni, Tako, na nomuni solia mai na nomuni gauna. Au kila ni moni macawa tiko qori mai Viti, ni sotava tale tiko ga vica na osooso nikua, ia o solia na nomu gauna me daru mai dabe vata, e. Na mataka nikua, vakavinavinaka tale tiko ga vei marama naita, o nomudou Lei, nomudou Nana, ni solia na gauna me daru mai dabe vata ena mataka nikua, e siga levu nikua, ena vuku ni veitalanoa me baleta na vuli. Ena noqu wilika tiko na nomu vakayatuyatu, Tau, na nikua, e lotiau sara na nomu kauta lesu tiko na vakanananu ena na vanua o sa laki yacova, ena nomu sa laki taura na karua ni vuku ni nomu masters degree mai na University of New England. Ia, o sega ni guilecava na vanua o a tekivu mai kina. Rawa ni o ni vakamacalataka mada ga mai na nomu a tekivu vuli, na nomu se ka lailai, cauravou lailai, me yacova sara na vanua o sa laki yacova, na nomu sa laki taura ivola mai Australia. Na vale mem. Sota mo vakadodonutaka tale na koroi au rawata mai, au sa qai matai ni noqu koroi qo, e, na bachelor's degree. Okay, donu. Io, sa tiko tale ga na ituvatuva meu na tasogo noqu vuli. Vica na koronivuli au raica tiko meu cakava kina noqu masters. Kevaka sega i na University of British Columbia e Canada, se na Bangor University mai Wales. Dua tale ga na university au raica tiko mai Switzerland vata kei America, na Yale University. Au vinakata meu bata ni tiko kina na ka ni vuli e relate tiko na vanua ni noqu cakacaka, na ka au vakayacora tiko, e. Na vaka au cakacaka tiko na tabacakacaka ni veikau. Ia meu lesu tale na nomuni taro, na vanua au lesu tale i muri, na vanua au vuli mai kina, na vanua tale ga au susu kina. O rau na noqu itubutubu, e rau cakacaka vakalotu. Italatala ni Assemblies of God o noqu qase. Na vanua e lai teivaka yani kina na cakacaka se na valenilotu ni Assemblies of God ena vanua vaka-Nadarivatu, e lai kati tale ga kina na nona siwa. Na vanua tale ga rau lai sota kina kei na marama na tinaqu, mai na nona koro, na noqu koro ni vasu e Nadala. Vanua ya ko tukuna niu sucu, susu tu ga ena noqu koro ni vasu. Au vuli ena Nadarivatu Fijian School, ena yaca e kilai tani i liu na Fijian School, qo sa Nadarivatu Primary School, e. Mai na kalasi 1 kei na kalasi 6, oti au dewa sara yani ena Nadarivatu High School. Tekivu na fomu 1 me yaco ena fomu 5. Ena gauna fomu 5 kina, me vaka ni sa lade cake yani na vakatagedegede ni vuli, dau vaka na deitaki kina na cakacaka cava na cakava ni oti na secondary school, e. Na vanua ya mai veilecayaki kina na noqu digidigi. Matai ni wasewase ni vuli, au taura tu e dua na lesoni, au tauri tech science beka. Ka na karua ni wasewase ni vuli, second term, e veisau tale na noqu vakasama. Ni lako tiko na veimurimuri kila vakailawalawa ena gauna ni vuli. Oti au lade tale dua tale na lesoni. Oti ya, qai wasewase ni katolu ni wasewase ni vuli, au sa lai taura tale tu e dua tale na lesoni, na combination ni lesoni, koya au sa qai vakadeitaki au kina. Ia, sa katolu ni wasewase ni vuli. Au pasitaka na noqu veitarogi ni annual. Ia, au a vinakata tale meu dabe cake tale na noqu fomu lima. Na gauna vata tale ga, lako tiko na noqu kerekere vei rau noqu itubutubu meu fomu va, meu qai fomu lima, fomu ono, fomu vitu, meu sa lai vakacavara ena koronivuli o Natabua, Natabua High School. O Natabua High School, vei iratou na noqu, na vanua, na vuvale au vasu kina, vaka me tradition tu ni vei iratou na tagane, vei keitou na tagane, me ra vuli ena Natabua High School, e. Kevaka sa rawata na maka levu, A grade, B plus, A grade, mo lade ina Natabua High School. Erau sa yalataka o rau na noqu itubutubu meu na vuli Natabua. Au rawata na noqu maka meu curu kina Natabua. Ia baleta ga ni rau cakacaka vakalotu, rau sega ni rau sauma rawa na noqu curucuru, e. Rau sa qai tukuna ga meu sa vuli ga ena Nadarivatu High School. E mosi vei au baleta o koya qase vei au, o ratou na tavalequ, na noqu tutua, na luvei noqu momo levu, eratou, levu vei ratou, eratou vuli ena Natabua High School. Se lako tiko ga qo na tradition ni vuli ena Natabua. Au sa qai vaka meu cike me vaka niu gone, gone duadua. Au vinakata tiko ga meu lai vuli mai, baleta ni rau sa yalataka oti vei au. Ia, au qai sega ni lai vuli Natabua. Au sa qai lai vakacavara noqu vuli ena Central College Lautoka. Na koronivuli ni Gujarat. E, qo e Lautoka, Gujarat. Fomu lima, au dabe tale noqu fomu lima, meu cakava vavinaka na combination lesson au cakava. Oti au sa fomu ono, au fomu vitu. Oti mai na fomu vitu, au a sega ni apply-taka tu e dua na scholarship. Na yaloqu e tiko ga ena, me vaka ni cakacaka vakalotu na tamaqu. Na yaloqu e tiko ga vaka meu sa, au vinakata meu kaulotu, e. E na ka e tu vei au. Au vinakata meu kaulotu. Au qai nakita lo tiko meu tara e dua na gap year. Tara e dua na gap year. Oti au qai vuli ni oti na noqu, na dua na koronivuli ni kaulotu ko ra dau lako kina o ira na dui matalotu, na au kila ni na kila. Baleta na kena university levu e tiko e Hawaii, na University of the Nation, i Kona University. Oh, koya na Youth with a Mission? Youth with a Mission, YWAM. Right, YWAM. Au, keitou le tolu ga i vale, qase na tagane, tara, dua ga na gane keirau. Na gane keirau koya e vuli tale ga na YWAM. Ko na koronivuli qo e tiko e Nadi. Au sa mani nakita tu meu lai vuli kea, meu tolu na vula na vuli, tolu na vula na kaulotu wavoki Viti. Kevaka sa donu na madigi, meu lade sara ena Kona University, na University of the Nations, ko tiko qori e Hawaii. Au sa lai vakaraitaka vei rau i vale, sa lako mai na noqu maka, au e pasi kece na noqu lesoni e lailai, ko vola tiko e 216. Au e va ga na noqu subjects au tara ena fomu vitu. Au pasi taucoko, e toka ga na 50, e toka ga na 50. Ia, e sega ni dua na scholarship au rawata. Qai lako vata tale ga na noqu sega niu apply tu e dua na vanua, baleta niu nakita lo tu niu na sega ni na tara e dua na gap year. Io. Keitou veitalanoa i vale, veitalanoa levu mai vale. Sa tiko tale mai o rau na qase mai na koro, mai noqu koro mai Rewasau. Rau sa qai, na siga ya au vakatagici noqu marama na tinaqu kina, au dau voleka vei na marama na tinaqu. Sa qai tukuna na marama na tinaqu vei tamaqu me kakua ni vakalusia o rau na nodrau ilavo vata kei na gauna, na noqu gauna, me rau sa laivi au ga meu vuli. Meu sa lai vuli ena ka ni YWAM. Io. Na gauna sa ra raica kina ni sa tagi tu na marama na tinaqu, qai dua na vosa qai cavuta o koya. E tarai au, ko qai cavuta vaqo vei na turaga na tamaqu. Vaqo o koya, o kedaru, ra sa susuga tu ga o ira na tamata ni Kalou, baleta o koya qase tale ga vei au, karua tu ni yabaki na nona vuli qasenivuli ena Suva Christian Teachers College, au vakabauta e tiko beka dua na vanua i Suva, sa guilecava na vanua e tiko kina. Qo na kena Teachers College na Suva Christian School, na koronivuli mai Amerika. O koya sa karua tu ni yabaki ena Teachers College qo, sa qai lesu mai vale me qai mai cavuta vei na tamai keitou. Ia o koya sa vinakata me veivuke ena curu vale, na kaulotu wavoki ena Nadarivatu. Dua na veitalanoa levu tale ga, io. Sa qai mani sega ni vakaotia kina na vuli, mai tu i vale, me yacova na gauna oqo o koya cakacaka tiko vakaitalatala. Ia. Sa qai cavuta na marama na tinaqu na vosa ya, o kedaru ra isusuga tu ga o ira na tamata ni Kalou, e. Na, o ira na luvedaru ratou na muria kece na vanua daru sa tiko kina oqo. Qai tarai au baleta ni na levu ni ilavo rau sa vakayagataka, kila keitou sega ni kila tu vakaveitacini na nodrau struggle. Dou rogoca tiko ga ni na ilavo dou soli vei rau, kevaka e levu dua na macawa, kevaka e levu e 30 na dola. So na gauna e sega, ia dua na vula, keitou sa bula sara tu ga na bula ni vakabauta, e, vakabauta na Kalou. So na gauna niu dau davo na bogi, au sega ni kila rawa na noqu vakanananu na gauna oqo, e. Au davo, au cakacaka tiko, lako mai vale, au solia na volivoli mai vale. Ia, au qai vaqo tiko, au lesu tale tiko noqu vakanananu na gauna au susugi mai kina. Kila, na ilavo au sa taura tiko na drau, ia se vaka me taki veiyaga ga. Io, vakacava na gauna au susugi mai kina? Mai na 30 ga na dola ke levu. So na gauna e sega sara ga. Me dua mada ga na vula, e so na gauna e sega sara ga ni dua na ilavo e soli mai na valenilotu. Au sega ni rawa sara ga niu taura rawa na ka rau vakayacora na marama na tinaqu kei na turaga na tamaqu, me keitou susugi kina, keitou vuli kece, rawata keitou fomu vitu taucoko, lai yacova na vatagedegede ni vuli o noqu na tuakaqu. Ia dau kauta lesu tale noqu vakanananu, dau vaka me vakaloqaqataki au tale ga kevaka rau sa rawata o rau. Au meu cakava e dua na ka, meu rawata kina noqu vuli. Koya au sa qai tukuna kina, okay, au sa na vuli. Au lai lade sara yani na meu vulica na engineer ni waqa. Qo na 2010. Engineer ni waqa. Oti ya, rau sauma rawa ga na noqu, au vola tiko na noqu ka au vola tiko na Facebook. Ia rau sauma rawa ga o rau na $78. Au taroga e dua na, dua e vuli cakacaka tiko na attach mai na valenivolavola. Se $78 tiko ga na enrollment fees, se sega. Au kila mai na 76 na dola ki na 78. Gauna qo sa 78. Tukuna o koya io. Baleta ya na curucuru au kila ni sauma rawa na tamaqu. Oti e rua na vula, sa tukuni mai koronivuli. O koya e sega ni sauma na nona icurucuru, na sega ni dameca na nona veitarogi. Qo, io. Na FNU, FIT beka na gauna au vakabauta. Oti ya sa tukuna mai o tamaqu, iko mo sa lesu mai vale. Lesu mai vale, mo lesu mai na koro mo mai teitei, baleta au sega ni rawa ni sauma mada ga o koya e vica na, au kila ni viavia 1500 tiko ga na curucuru. Lavo lailai beka vei keda na cakacaka tiko na gauna qo. Ia, na vei vua na tamaqu. Sa vei rau noqu itubutubu sa ilavo levu, baleta na veika rau rawata tiko vakailavo, e. Na gauna vata tale ga ya, e a taba mai kina na pepa, na ka ni scholarship ni vuli e Colo-i-Suva, na Forestry Training Center. Qo na technical school, technical school ni training center ni ministry ni tabacakacaka ni veikau, e. Taba mai kina scholarship, e le 12 e vinakati mera na vuli e Colo-i-Suva. E rua na yabaki. Au mani apply taka tu noqu tu i vale. Au oti e vica na, dua na vula, au sa shortlist taki sara mai na vica na drau era apply. Au oti ya sa mani ni dua tale tu ga o yau, noqu na madigi me dua vei iratou na 12, meu vuli e Colo-i-Suva. Au vuli e Colo-i-Suva rua na yabaki, au rawata kina noqu Advanced Certificate in Forest Management. Oti mai na vuli e Colo-i-Suva. Ni oti tu ga ya, keitou kece na 12, keitou sa cakacaka sara. Na neitou tutu na gauna ni o curu mai na forestry, matai sara ga ni entry level na forest guard, o sa qai kaba cake. Au forest guard e Lautoka, cakacaka tiko kina e vica na yabaki, vosota, vica ga na vula. Oti ya au lako sara lai cakacaka i Rakiraki, mai Rakiraki tolu ki na va na yabaki, au lesu tale mai Lautoka dua na yabaki, 2017, au apply taka kina na AusAID scholarship. Mai noqu tale ga kina na madigi, mai na out of all odds, e, au cavuta tiko ena noqu post. Na ka taucoko era vakanananu kina na tamata, o yau mada ga. Au sa apply ga baleta ni dodonu me soli, au apply taka na environment scholarship. E sega ni dua na scholarship e biu vei keitou na forestry. Au apply taka, na tuvatuva ga ni Kalou, e. Mai noqu kina 2018 lai vuli e na University of New England. Qo e tiko e dua na tauni lailai, e city o koya, e tiko e New South Wales. E tiko ena kedrau tadrua o Sydney vata kei Brisbane. Io, e tiko ena loma ni colo, e. Au dau cavuta vakalevu, au na gone ni colo, mai na colo ga au lai vuli tale na colo kei New South Wales. Au sa lai toka voli ga ena ulunivanua. Na koronivuli qo na University of New England, ena tauni lailai, se na city lailai qo, Armidale. Tolu na yabaki mai kea, a qai oti sara tiko ga noqu vuli ena December, da sa qai vanadakuya ga qo na yabaki sa oti. Au lesu mai, mai voleka sara ga meu sigi sucu tiko mai na vanua ni quarantine. Io, vinaka ni qai Christmas Eve, vakarau ni sigi sucu, au sa oti mai kina na noqu quarantine, se noqu tiko vakawawa. Au cavuta tiko dua na kena icavucavuti, au biuta tiko na noqu post. Na wawa vakamakogai, e? Mo lai toka i kea. Mo lai toka i kea, sa qai mai katolu tiko ga ni, katolu se kava ni macawa ni noqu cakacaka qo. Io, oti ga na noqu marautaki ni sigi sucu ena koro, sa lesu mai, sa mai cakacaka tiko. Au vakabauta sa balavu tiko na noqu italanoa ni vanua au susu mai kina, me yacova mai na gauna au daru veitalanoa tiko kina qo i mema. Isa, totoka, totoka vakaoti. Koya sara ga na ka qo na noqu ivatavata, na ivatavata sara ga me rogo sara ga na domomuni, vei kemuni na vulagi mai, mo ni wasea baleta na nomuni talanoa, era na marautaka sara ga o ira na vakarorogo tiko mai. Baleta na veika o na wasea mai ena tarai ira na vakarorogo tiko mai, e? Vuqa sara na ka au taleitaka na veika o wasea mai, me baleti rau na nomu itubutubu kei na dredre dou sotava mai mai na 78 na dola, e? Ko rau sauma ya, kena vo sa qai nomu. Dua tale na ka au vinakata meu taroga vei kemuni tau me baleta na nomuni sa raica na nomuni maka, e? 216 out of 400. Ya sa bau lailai sara ga ya. Ia, o sega ni yalolailai. Sega ni yalolailai kina. Ia, dua tale na ka au vinakata mo wasea tau, e? Au raica tiko na ivolamata na levu ni matavuvale, itubutubu era biuta cake tiko mai na nodra vakavinavinaka vei ira na gone. O, vinaka vakalevu noqu lewa, vinaka noqu cauravou, vinaka tako na nomu rawata na nomu maka. Ia, dua tale na yasana au nanumi ira, ko era na mataqali beka vakataki kemuni, e? Ko e voleka toka vei na boda, e? Era. Na cava mada na nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira beka na gone era sa rawata beka na nodra pasi? Kevaka e 400, rawata tiko beka ga o ira 205 se 201, se so e 200 sara ga. O kemuni bau vei 216, via toka vakalailai i liu, e? Na so na gauna na lako beka mai tau vei ira na yalolailai, so tale beka ga vei ira era na vaka me ra veidutaitaki ira vata kei so tale beka na gone, era na kaya, isa, o yau ca beka na ka au sotava, se au sega ni vakavuna me rau vakamarau na noqu itubutubu. Na cava mada nomu vosa ni vakasala vei ira na gone era vakarogo tiko mai, kei ira tale ga na itubutubu era donumaka beka so na gone e via 216 tiko na nodra maka? Vinaka vei kemuni ga na gone vuli tiko qo na fomu 6 kei na fomu 7. Au kila ratou na fomu 6, eratou sa tara nodratou maka na siga Vakaraubuka, siga nanoa. Nanoa e sa lako mai kina nodratou, macala mai kina nodratou macala ni veitarogi na fomu 6. Fomu 7 au kila na Moniti beka se Tusiti eratou na, ke sega na mua beka ni macawa ni mua ni macawa mai qo. Vei kemuni ga na gone vuli, kevaka ni sa rawata na maka e lailai toka mai na 250, mai na 230 ki na 250, vakabauta ni se vica na porokaramu ni se rawa ni curu tiko kina. Io, vei kedatou, vei kemuni na kisi vata kei au, na waqa daru tou na vodoka tiko mai na 220 lako sobu ki na 200 tale ga lako sobu, e. Kevaka iko sega ni rawata tale ga na nomu veitarogi. Na gauna oqo, kevaka iko sega ni rawata e 250, iko sa wili tale tu ga mo sega ni rawata na nomu veitarogi. Vaka me wili tiko ga na 250 lako cake. 200 ki na 249. E maka lailai sara ga. Era consider-taki tu me ra sega ni ra rawata na nodra veitarogi. Vaka me laurai cake tiko ga era 250 lako cake. Ia, au vinakata meu veivakayaloqaqataki vei kemuni. Au tiko oqo me vakasacavuta tiko mem ni o yau rawata ga e 216. Au vakabauta ni na, au sega tale beka ni rawata e dua na lesoni. E 45 se 46 na noqu chemistry. Au taura na chemistry, biology, English vata kei na maths. Na noqu biology, English na maths eratou pasi. Toka ena 55 lako cake. Na noqu chemistry, au sega ni rawata, au vakabauta ni dabe toka na 43 se 45. Au vinakata ga meu vakayaloqaqataki kemuni ni sega ni, kevaka au cavuta e dua na vosa vakanubu, e? Nadarivatu, na vanua vasu kina, that's not the end of the road. Levu tale ga na nomu maka tale ni determine-taka na nomu future. Na nomu maka, e levu na gauna o sa sega ga ni rawata na nomu vuli, na nomu vosota, na maka lailai, o sa nanuma sara ga, that's the end of the road. Au mo sa lesu tale na koro. Sega. E levu tale tu na katuba o iko rawa ni muria se o tukia, me rawa ni tosoga kina na nomu vuli. Na bula ga ni sasaga, kei na nomu bula ni nomu vosota, o rawa ni rawata kina na nomu vuli, se o rawa ni rawata kina na cakacaka, me vaka au sa rawata mai qo na noqu matai ni koroi. Au rawata na scholarship, na AusAID. Baleta o ira na, o ratou na AusAID, eratou tara ga 300, 300 plus, e? 300 plus. Se ya na ka ga ratou biuta vaka me minimum toka, e? Ia o ira na rawata na, o ira na lako tiko i na AusAID, ira oti ga mai na form 7, o ratou sa maka sara tiko ga i cake. Na 350, 360, 70, ya na maka mada ga ni form 6. Form 7 sa dua tani tale. Io, curu tale tu ga i kea dua na 216. Dua na 216, 216. Curu tale tu ga ni loma. Au cavuta tiko na bula ga ni sasaga, na vosota, kei na nomu tukuna tiko yalomu ni o na rawata. Ni o sa cavuta ga yalomu ni o na rawata, na Kalou ena qai vukei iko kina, e? Na Kalou e cakacaka ga mai o koya na nomu vakatutusa. Ni o sa vakatusa ga o rawata, baleta ni tiko na Kalou, o koya ena nomu ito, ena vala tiko ena vukumu. Vei keda tale ga na itubutubu, me soli tiko vei keda na yalo ni vosota. Kevaka sa ra sega ni rawata na maka iko nanuma me na rawata na luvemu, me na tiko vei iko na yalo ni veivosoti, baleta mo kila tiko ni o ira na gone e duidui, e levu na gauna eda toka i cake na noda expectation, ia na ka ra rawata na gone e tiko vale ni ra. E levu tale tu na cakacaka e rawa ni ra cakava o ira na luveda. Sega wale ga ni vuniwai e cakacaka vinaka, sega wale ga ni pailate e cakacaka vinaka. Na gauna oqo, na cakacaka eso eda dau beca tu, era sa sau vinaka sara tiko, vakauasivi mai na vanua tani, ko ra vuli tara, ko ra rawa ni vakayacora o ira na gone, lailai tale na kedra isau o ira na vuniwai, o ira na pailate tiko mai Viti, o ira na engineer, se o ira na electrician, se o ira mada ga na daunivakasaqa mai vanua tani, sa tiko sara ga i cake na kedra isau. Me tiko vei keda na yalo ni veivakayaloqaqataki, kevaka sa sega ni rawata na maka vinaka o ira na luveda, vakayaloqaqataki koya. Tavia na tabana, tukuna, luvequ, kua ni leqa. That's not the end of the road, e. Baleta ya na ka rau cakava vei au o rau noqu itubutubu, rau sega ni expect-taka na maka levu, ni tukuna ga au pasi, au cavuta ga ni au pasi. Rau sa marau, 216, dua na ka levu na nodrau marautaka tu na 216, e. Vei au, au kila ni vaka meu kila, ni o yau mada ga au kila na noqu, au rawa ni rawata ena maka levu sara. Ia na noqu cavuta ni ya, dua na ka na nodrau marautaka o rau. Au vakavinavinakataki rau tale ga kei na noqu itubutubu. Au sega ni kila ni kevaka me na qai vakaraitaka vei rau na nodaru veitalanoa, meu vakavinavinakataki rau ena vuku ni nodrau tokona tu na noqu vuli kei na nodrau dau vakavinavinakataki au, na ka lalai, na ka levu, rau dau vakayaloqaqataki au. Ni sega wale ga ni koya na icavacava ni bula. Ena vei keda na itubutubu eda vakarorogo tiko. Au kila, au vakabauta ya ga na vosa ni veivakayaloqaqataki se ivakasala au rawa ni cavuta vei keda na gone, vakatalai kina vei keda na itubutubu ena yakavi vinaka nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Tau totoka vakaoti na nomu wasea mai na veika o sotava. O lai dabe maliwai ira tu na 300 vakacaca na nodratou maka. O 216 tale ga e curu maliwa toka i loma ya, e? Ia, totoka vakaoti. Dua dina na talanoa rogorogo vinaka, Tau. Ia, dua tale na taro tiko qo vei au, noqu weka. Au raica ya na 2010 na nomu lako ina tabana ni na maritime, e? Na tabana ni soko. Ia, mai na 78 na dola e solia na nona na enrollment fee o nomuni tubutubu turaga. Koya ga na ilavo sa bau rawata. Totoka vakaoti na yalo ya, e sega ni suka i muri. Tokoni iko toka mo rawata na ka o vinakata mo rawata. Ia, mai na maritime mo qai lade ina forestry. Na yalo cava e a tiko vei iko ena tiki ni gauna ya, ena nomu sa kila, sa lako mai qo na ivola vei keimami na Siga Saumi ni Curucuru. Me keimami sa na cava sara ga i ke. Ia, au raica vei iko na lako mai na nomu vakasama, mo rika mai ke, mo lako tale ina yasana qo. Dua na rai vinaka ya au taleitaka, e. E sega ni lako mai vei keda na yalolailai, me vaka au vakamacalataka tiko ya, e. This is the end of the road. Na kena vosa tale beka ga vakadavo. Ia, au taleitaka na noqu raica na vosa o ni vakamacalataka mai. Mai na nomu lako mai na maritime kei na forestry, na yalo cava e tarai iko mai mo biuta na nomu vola kerekere, mo curu yani kina mo lako ina training center mai Colo-i-Sua? Vinaka ma'am, na gauna keitou a veitalanoa kina ko cavuta tiko, ko au qai raica, ko vakatagici rau kina noqu itubutubu, e. Qai cavuta kina na vosa ya na marama na tinaqu. Na bolebole sa vakasucumi sara ga mai na noqu dabe tu na neitou loma ni vale. Meu, au na cakacaka, meu cakava mada ga dua na cakacaka, meu sauma lesu kina na nodrau buno o rau noqu itubutubu. O yau, me vaka ni oti, au vinakata meu sauma lesu tale na buno, e rau, vata kei na ilavo rau a vakalusuya beka rau na cavuta, se rau invest kina vei na turaga, vei na tuakaqu, vei rau na tuakaqu ruarua. Me vaka rau sa lai yaco sara rau yaco tale ga rau, na gane keirau tale ga koya vuli ena dua na computing school. Cakacaka oti ya, sa lai vakawati. Na yalo ya, e sucu sara ga kina vei au na neitou veitalanoa. O yau meu na sauma tale na nodrau buno, na ilavo rau vakalusia vei keitou. O yau meu sa na cola sara ga na ka ya meu sa na colata, meu sauma kece vei rau na ka rau a vakalusia vei keitou vakaveitacini. Au qai lako mai ya, na yaloqu sa tukuna tu ga au na rawata na noqu vuli. Na noqu oti tale ga au kila na macawa tarava ga, au sa tekivu meu raica na vuli cava meu cakava. Au sa qai raica e dua na vuli au vinakata meu face-taki na noqu fear, au rawa ni cavuta, baleta au se bera vakadua ni vodo waqa na gauna ya. Au dau rerevaka sara ga na vodo waqa, na vodo waqa mada ga ko na boto, au rerevaka sara ga ni bula. Baleta ni gone ni colo, e. Au sa qai tukuna, au tukuna, okay, au sa na taura na vuli qo, marine engineering, baleta meu face-taki na noqu fear, meu rawa ni vodo waqa kina. Oya, au sa lako sara kina na sese, na gauna tale ga au vosota niu, au digress vale na nodaru veitalanoa, e. Na gauna keitou sa, au bera tu yani ena siga, matanisiga ni vuli. Io. Au lako yani na neitou uniform, na taurisese kaki. E, taurisese kaki, dravudravu, na brown, e. Io. Vata kei na kena sote. O ratou na vuli kavetani, o ratou taurisese loaloa. Taurisese loaloa, vata kei na sote vulavula. O yau na siga au qai dara tu na suluvataga loaloa, au vasote vulavula. Au sa lako sara yani, au sa vakaraitaki sara vei qori o ratou na engineer, nodratou koronivuli qori, nodratou classroom. Au curu yani sa veivakatavulici tiko dua na turaga ni Beqa. Au bera yani o yau, au qai vasuluvataga, au tukuna sara vua, raica, i kea sara. O ratou na engineer vata kei ratou na kavetani, o ratou dau veimecaki toka. O ira na engineer vaka ni ratou tara tiko na duka, o ratou na kavetani, o ratou tiko i cake. Engineer, sa tukuna sara o koya, iko engineer, lako sara i kea, lako sara i liu, sega ni nomu vanua donu mo lako mai kina qo, i liu sara, i liu, iko dara, au vaqo, sega sega. O yau vuli engineer. Ia cava kena o dara tu mai kina na suluvataga loaloa? Loaloa. Sega ni donu mo curu mai na loma, sega sega, au sega sara niu kila. Okay. Iko na gone ni vei, vakamacalataki au sara. Au tukuna sara au ni gone ni colo ni Tasiri, na gone ni Nabobuco, na koro Rawasau. Se bera niu toki na vanua au vasu kina sa takoso ka. Ke bale o iko na gone ni yanuyanu, vasu ni yanuyanu. Donu se io? Au vaqo, cala sara. O yau na vasu ni colo tale ga mai na Darevatu. Kai colo botoboto, na cava mai caka vei ke? O sa vodo waqa se sega? Au cavuta sara, se bera se, ya sara ga na vuna au mai vuli engineer kina, mo bau vodo waqa tale ga. Okay, lako mai tagane, o iko na tagane, na vanua ni cakacaka, o kemuni na kai colo, sega ni rawa ni o ni lua. Na cavuta tiko o koya. Na gauna au qai curu yani kina kalasi ya, na yaloqu sa tu ga, au via soka, au via soka. Au dau rai toka i wai mai na sese, au dua na siga au na soko. Au soko i Viti, se meu soko tale ga ena waqa ni container, e. Ra dau tukuna tiko na qasenivuli. Na waqa ni container, o waqa gade i vuravura taucoko. Na gauna sa tukuni mai kina meu sa sega ni rawa ni sauma kina curucuru meu sa lako i vale. E sa muri sara ga na yaloqu, baleta ni na vica na vula, na yaloqu, na noqu vakanananu, na ka taucoko sa tu sara ga ena vuli ya, e dua na gauna au na oti ga ono na vula, meu sa na lade na practical, meu lade i wai. Au lesu mai vale sa muri sara ga na yaloqu, sa tu qiri vale, au tukuna vei rau, raica, au sa mai tu qo baleta na ka drau vinakata, ia au sa na sega ni lesu yani na koro. Au na tiko ga e Suva, tiko vei dua na noqu tutua, na luve noqu mama levu. Meu na vakaraica tale ke dua na vuli, baleta au sa sega tale ni qai veilesu na koro. Baleta na tu qo, au vaqara tale dua na vuli. Koya, kau sa raica sara kina na scholarship ni taba mai. Au sa apply sara kina, au sa wawa toka ga i Suva, meu waraka tiko na kena macala. Au sa claim taka tale ga na noqu na vuli qo, baleta au sega tale ni raica tale ni rawa ni dua tale na vuli au cakava, baleta ni o rau noqu tubutubu, rau na sega ni rawa ni sauma. Kena ibalebale na scholarship ga, na 216 qo, na, vosota, na 216 qo, ena curu tale ga ena PSC scholarship qo. Se mani vakacava na 300, o ratou na vuli mai USP, 216 qo, turaga, na curu tale ga i loma. Se au sega ni kila ni cakava vakacava, au kila ga o yau i loma. Au rawata. Ya ga na yalo ni bolebole, na yalo ni bolebole niu, o yau, au sa na colata kece na ka kece rau vakalusia na noqu itubutubu. Na nodrau yadra vakamataka, na vakarautaki ni vakasigalevu ena vale kava ni talatala mai Nadala, noqu koro ni vasu. Na ka kece a sa tu i yaloqu, na gauna au dabe kina, au raica kina ni sa tagi na marama na tinaqu me cavuta kina na vosa, isa, o rau na luvedaru, o ratou sa na cakacaka kece ga vakatalatala. Lusi maumau taucoko. Na ka taucoko daru vakalusia vei iratou. Na yalo sara ga sa qai curumi au mai. Me yacova tale ga na gauna oqo, o yau tale ga na bolebole a se tiko ga vei au na yacova na tagede i cake ni koroi ni vuli, se meu yacova tale mada ga ni meu curuma ena palimedi, na yalo e tiko vei au oqo, na gauna sara ga daru veitalanoa tiko kina oqo. E, sa totoka vakaoti tau. Dua na ka bolebole levu, vei keda kece na vakarorogo tiko mai, vei keda na itubutubu, vei kemuni mada ga na cauravou, na gone yalewa, o ni sa rawata mai na nomuni veitarogi, na yalo ya me tiko vei keda, e? Na yalo ni sega ni suka i muri, e? Na dredre cava o sotava, me tiko ga, me liu sara tiko mada ga vei keda, e? Na ka ya au taleitaka vei iko tau ni sega ni veiyalolailai, 216 oqo, toso tiko ga, lai vodo sara na waqavuka, e? Sa tako sara ni Australia. Meu vosota, meu veiwalewale ga. Ko na yalo, ko tiko mai vei keitou, ko na vanua ni vakawati kina, vanua ni saini mate kina, ko yaca na vatu, basu kina medre, toso ga ya, kicava. Ka dina taucoko, dina taucoko. Au sa lai vakadinadinataka mai na vanua mai na Bukebuke, na ulunivanua, e. Eda sa da yana mai na mataka lailai na o raica ga i liu na ulunivanua, e, da qai raica tu na dredre era sotava tu na turaga, na marama ena veivanua kece, na loma i Viti Levu, kei na loma i Vanua Levu, ia da raica e sega vei ira na yalolailai, e. Na ulunivanua ya na rairai cere tu beka, ia na kena yalo e tu vei ira. Na cava ga e takoso mai, me vaka tukuna, e? Na medre, na tatao, o na basuka ga, e? Koca na vatu, e? Koca na vatu. E, sa totoka vakaoti. Ia, na taro tale tarava au via taroga tau. Me baleta na nomu sa taura na scholarship mo sa gole i Australia. Na cava, na kabakaba cava o vakamuria mo laki taura mai na fomu, mo vakalewena, mo biuta yani nomu vola kerekere na AusAID scholarship? Vinaka vakalevu, ma'am. Taro vinaka. Taro vinaka, very interesting, e? Na noqu talanoa mada ga au, e? Okay, na scholarship na AusAID, e koya e dau taba tu ga mai na vei, au kila qai vei February, na Feb, sa dau taba mai kina, me yaco na Evereli, dola tiko vica na vula. Ni na AusAID, na ka taucoko e caka online, e, nomu application online, sega ni o vakalewena form, qai vakauta. Ka taucoko sa online. Ia, ena veiyabaki taucoko tale ga ratou dau biuta mai na priority sectors ko ratou na vagolea kina e vica na scholarship. Na tiko na education, na ratou na raica na health. Baleta na, au kila na agreement e tiko na matanitu o Viti kei na matanitu o Australia. Me ratou na vukea tiko, kevaka e dua na vanua oqo vinakati kina capacity building, eratou na solia na kena scholarship. Na yabaki au apply kina, e vica ga na, au sa cavuta, au kila niu sa vakacacavutaka oti. O forestry e a sega ni priority sector. Environment ga, au apply taka na environment program. Environment program au a apply taka. Ia, na gauna au sega tale ga ni vakaloletaki au. Niu raica ni forestry e sega ni dua na priority sector. Ena yabaki au a apply kina na 2017. Au qai taba ga mai, au sa matai sara ga, au a vakasosataki iratou tu ga na valenivolavola ni AusAID mai na matai ni siga. e a taba kina na scholarship. Eratou kilai, na vanua eratou sa kilai au kina, o ratou na cakacaka tiko na valenivolavola. Dua oqo e vuki qiri tiko ga mai, au qiri tarogi iratou. O yau cakacaka tiko na forestry, e rawa niu apply se sega? Au sa vakamacalataka sara mai, okay, raica. Na priority e soli ga vei iratou na cakacaka tiko ena environment, NGO se cakacaka vakamatanitu ena environment. Kemudou na forestry, o iko rawa ni apply tale ga mai, o mo kila tiko, o iko sega ni o priority tiko, e. Soli tiko ga vei iratou na sa cakacaka tiko ena environment. Kevaka NGO tale ga, which is relevant to environment, eratou cakacaka tiko ena environment. Na every single step, na taro levu, na taro lalai, au qiriti iratou. Au qiriti iratou, io. Lako na qiri, lako na email. Kevaka e sega ni ratou sauma mai na noqu qiri, au email vei iratou. E na kau vakayacora. Me yacova sara na gauna sa tukuni kina o ratou, sa lako mai na qiri. Qai lako mai na qiri. Au a gole tiko beka na Vakaraubuka, sa suka na cakacaka. Au a lako tiko i Nadarivatu. Qiri mai, o ratou qirita tiko na noqu talevoni, sega ni tauri tiko na talevoni. Ratou sa qai qiri mai vei na marama na watiqu. Sa qai qiri yani o na marama na watiqu. Sa qai qiri yani o ka, sa qai cavuta, ei, o ratou na AusAID ratou qiri mai. Io, o iko sa shortlist-taki. Oi, o iko sa shortlist-taki. Shortlist-taki, sega ni cavuta o koya shortlist, o ratou vaqo, au vakabauta sa nomu na scholarship. Iko kila vakacava? E dua na ka na nodratou marau, ratou sa, congratulations. O nomu husband, o koya sa, e sega ni qai na, sa marau tale ga na watiqu, sa vaka me marautaka tale ga na ka ratou cavuta mai. Qo na nodratou marau tale ga ni ratou kila. O yau sa saga tiko ga mai na ka taucoko au qiri tiko yani kina meu taroga vei iratou, e. Iratou na vakailesilesi eratou veiqaravi tiko kina. Ratou sa marautaka mada ga o ratou ni o yau sa shortlist-taki. Baleta dua na ka levu na apply, dua na ka levu tale ga mo shortlist-taki, ya sa dua mada ga, ya sa, ke o qai lutu mai na shortlist. Vei keimami na sasaga tiko na AusAID, ya sa dua na ka levu. Baleta ni dua na scholarship e dredre na AusAID, e. Io, lako mai na shortlist, shortlist-taki o yau. Sa mani tukuni sara mai na siga meu na interview kina. Ia na siga au interview kina, na siga au interview kina, siga Vukelulu. O ira na bachelors, undergrad, era interview tolu na siga. Mai na siga Vukelulu me yaco na siga Vakaraubuka. Lotulevu, na, sota, na Moniti kei na Tusiti, o ira na masters. O ira na masters kei na postgrad. Ia, o yau na siga Vukelulu tale ga ya, au sa lako kina, au meu vuka kina i China, e dua na training, au lako kina i China. Au sa qai tukuna vei iratou, au kerea vei iratou, kevaka dou rawa ni cakava meu interview na siga Tusiti se Moniti, vata na Vukelulu au vuka kina. Na Vukelulu au lako kina i China. Ratou sa qai tukuna, okay, kua ni leqa. Kevaka sega, au sa na cancel-taka na noqu lako i China, baleta e dua ga na vula na training au lako kina. E bibi vei au meu tiko na interview. Ka ratou, kua ni o cancel-taka, baleta qori nomu cakacaka, na ka ni cakacaka, o lako. Baleta qo, e sega ni macala tiko, iko na tauri se sega, baleta qo iko sa qai shortlist-taki ga, e. Keitou na qai qiri tale yani. Io, au sa qai, ratou biuta mai meu interview na siga Moniti. Na siga tale ga ya, au lai interview kina, dua tale ga na vuli au lai cakava i, au apply-taka tu meu lai cakava i Japani. Na Moniti tale ga au interview kina. Solia mai na gauna, liu toka na AusAID ena GPH e Suva. Au na 11 ba na kaloko se 12 na interview ena embassy ni Japani. Au liu na AusAID, au sa GPH, au sa qai lako na interview na ka ni JICA program. Ena siga au qai yaco yani, na gauna siga au yaco yani kina GPH, au vaqara mada ga e tiko vei au GPH, niu sega ni kilai Suva vinaka. Na noqu vuli tale tiko ga mai Colo-i-Suva na training center. O yau i Colo-i-Suva ga, i tauni ga, sega tale lako dua na vanua i Colo-i-Suva tale. Tiko ga mai na veikau, e. Au lai vakataroga tale vei au GPH. Sa ratou qai vakaraitaka vei au, qo ga o GPH, oi, au sega ni kila ni yacana tiko na hotel qo GPH. Na gauna lako yani kina, au sa raici ni, au raici neitou na director ni fisheries. Au vakabauta ni sa vakacegu beka na turaga qo, na turaga ni Nadroga se Serua. Na gauna ga au raici koya kina, au kila dua na leqa sa tiko. Qo, au kila, au sega ni dodonu meu interview ke. Io. Au raica tale ga dua na gone yalewa, e tiko dua na gone yalewa, dua na tau mai Vanua Levu, e tiko o koya, koya dau nodratou senior training officer na environment. E tiko tale ga i ke, au sa kila sara au dua na leqa qo, qo ratou na PhD beka, se ratou na masters, keitou na interview, io. Na vanua au sa sega ni marau, au lai taroga sara vei ratou na vakailesilesi. Ei, na ka qo, na interview qo, baleti iratou na cava? Sa ratou qai kaya vei au, raica, keitou sa na biuti iko meu interview vata kei iratou na masters. Sa dina. Io, sa na assess-taki vata kei iratou na masters applicants. Io, kevaka o sa mani tauri, o iko na cakava ga na nomu ka ni vuli na bachelors. Na vanua oya, e curumi au kina dua na rere levu. Au sa vaqo, sega. E duidui na neitou level, e duidui na neitou experience. Tiko qo na director ni fisheries. Tiko tale ga dua na senior forest fisheries officer. Keitou na interview vata, au sa raici koya, na marama tale ga ni Serua. E duidui sara ga na neitou ka ni vuli tale ga. Sega ni rawa ni keitou assess-taki vata. Eratou sa cavuta, give the best shot. Baleta sega, sa vaqo, sega, au na lesu tale mai na Vukelulu, au cancel-taka na noqu lako i China. I China. Sa sega. Kua ni o rere. Io, kua ni o lailai. Dou interview ga ni, io, na gauna tale ga ni interview. Ena yabaki ya, keitou e rua na wasewase ni interview. Dodonu me tolu beka, o sega ni, dou tolu na wasewase ni interview. Matai, keitou dabe ena taro, na essay writing. Sa tiko ga i kea na computers, mo na soli e vica ga na miniti, 15 na miniti, write 300 se via 500 na vosa. Mo vola dua na taro, oti ga sa qai lako na presentation, PowerPoint presentation, oti ga sa qai lai dabe na one to one interview, e? Face to face, yeah. Io, face to face. So, na gauna face to face kina, e sega ni o dabe yadudua, lako vakayadudua. Dou na dabe as a group of six. Io. A lako yani sa caka na dabe, io. E sega ni caka na presentation, caka ga na essay writing, o kila ratou assess-taka ga na nomu typing skill, e, na soli ga mai na gauna iko mo vakacora, mo type-taka kina, mo vola kina e vica na 500 na vosa na essay. Oti ya sa qai lako sara na face to face, but interviewed as a group of six, e. Group. Keitou tiko na ono. O yau dabe toka i loma, dabe toka e yasaqu na turaga director ni fisheries. Rua tale na cakacaka na environment, vata kei dua na turaga na wekaqu mai Matuku, koya cakacaka na Ministry of Economy. O ratou kece qo, eratou masters kece. Dabe toka i kea na 216, vata kei na bachelors. Na gauna sa caka kina na interview, au sa raica mada ga me ratou na interview, e lima ga na taro. Sa toka ga e matamu. Io. Ia e soli ga e 2 veimama na miniti. 2 veimama na miniti, na taro e sa rui rabailevu. Ia, 2 veimama na miniti, kena ibalebale na vosa me sa lako tu ga na vosa. Ratou toka e ono beka na panels. Rua toka na kena kai valagi rau lako mai Australia, vata kei ratou na tiko ena e Viti. Ia, au waraka me ratou saumi taro, matai ni taro, me ratou saumi taro rawa o ratou, meu assess-taki au mada ga. Oti au sa qai sauma na taro, io. Na gauna ga au saumi taro kina, na matai ga ni ka au cakava meu ice break, a? Au tukuna ga vei ratou, o yau na gone ni Colo, au na gone ni Colo kei Naitasiri. I'm from the interior of Naitasiri. My mom is also from the interior of Naitasiri. I am a true Highlander. Au sa qai bati na so na ma jangali murigi. O ratou sa dredre ga, sa vukavuka sara ga ni na taro. Na sau ni taro. Vukavuka ga ni sau ni taro ya. Qai kena vo ya, au sa kila sara ga sa noqu na scholarship qo. Baleta ni sa dei na yaloqu. Sa dei na yaloqu. Sa dredre. Ya ga dua na iwalewale au cakava, meu cakava ga ni kina, me ratou dredre rawa ga. Sa lako yani na sau ni taro. Ratou se rai toka ga mai, au sa taroga tale yani, is it clear? Sa ga ya qori, ratou vaya mai ya. Io, au qai oti mai na noqu interview, ma'am, na siga. Au sa vakadeitaka sara ga yaloqu. E noqu na scholarship. Sa noqu. Sa noqu na scholarship. Au qai lako ya, lai interview na JICA program, au tauri tale ga kina, au sa tiko mai China, sa lako tale ga ni sa soli na noqu, meu lai vuli vula 3 se vula 4 mai Japani. Japani. Mai kea ga, au takoso sara i Japani. Koso, au lako tale mai Viti, dua ga na bogi. Moce ga na siga Vakarauwai, siga Tabu se siga Sunday, au sa vuka tale kina i Japani. Qai tiko mai kea, au sa vuki taro tiko ga mai, sa baci lako tale na taro. Sa vakacava, sa macala se sega, sa macala se sega, io. Karua ni noqu macawa tiko mai Japani, sa ratou soli yani na, kevaka iko cakacaka na soli yani, cakacaka se o vuli, ena soli liu na pre-offer, na gauna sa sainitaka kina, sa na qai soli na full offer, io. O yau soli ga, e dau soli tiko rua na macawa. O yau ni tiko mai Japani, me sainitaka na noqu permanent secretary, vei keimami na cakacaka. Sa qai caka tiko na veivolavolai. So tale, dua tale na dredre levu na noqu vinakata me tokona na noqu vuli, o na noqu vunivola tudei. Ena yabaki ya, io. E qai, au sega ni kila se cava beka era nodra vakanananu. E qai lapse tale tu na, dua tale tu na vula, na nona, noqu vinakata tiko. Au taroga tiko vei koya qai levu na taro, levu tiko na nona vakaulubale, tukuna o koya ni sega ni na vuli au cakava e sega ni relevant ena noqu cakacaka. But any class one can understand. Na ka ni vuli au cakava is relevant to my work. Dina. Au volavola vakatolu vua e reject-taka. Sa qai volavola vei minister. O minister sa qai lako sobu mai. Vua sa qai tukuni yalo levu, o rau cavuta e tukuni yalo levu. It's a big testimony. Yes. Baleta e so tale na ka au sega ni rawa ni cavuta na daru veitalanoa qo, na ka ya. Mai na process ga sa biuta tiko na Kalou, io. Na ka au rawa ni cavuta. Ni sa ka sa biuta rawa tu na Kalou vei iko, mo yacova, e sega tale ni dua na tamata e rawa ni vakalatilati kina, io. Na vosa ya cavuta vei au na turaga, na tuakaqu. Ai talatala, ko qase vei au, baleta sa tukuna, ai, au kere masu. Baleta o PS e sega ni vakatara na noqu vuli. E reject-taka vakatolu na noqu vuli. E cavuta o koya dua na vosa. Na katuba e dolava vei iko na Kalou, e sega ni dua e rawa ni sogota. Katuba tale ga sogota na Kalou vei iko, sega ni dua e rawa ni dolava. Na vanua oqori iko na lai yacova, o koya, he has to approve. Kevaka sega, na Kalou ena vakagalalataki koya. Ia, cavuta ga vakalekaleka, qai yaco na ka ya. E vakagalalataki koya na Kalou, na tutu e tu kina, vosota ke vo cavuta. Kevaka na rogoca beka na turaga qo, sa sega ni tiko vata kei keitou, sa tiko tale i tuba. But it was that process. Baleta na ka levu, kevaka na ka, ni keda sucu mai, na Kalou sa predestined-taki keda. Has already predestined us. O iko, vaka mo dramataka tiko ga na ka sa biuta rawa tiko na Kalou. Digitaka ga na digidigi dodonu, na vanua ga na ko tiko na Kalou. Se 216, se 116. Kevaka na Kalou e sa nakita oti tu iko mo Prime Minister, iko na Prime Minister. Dina, totoka. E, totoka, totoka. Noqu talanoa i me. O, a nanavu, a nanavu, io. Au sa gusu keimami tiko na 304. Era vakarorogo sara tu ga mai na tiki ni gauna qo. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani mai Nadala. Au kila vuqa vei kemuni ni vakarorogo sara tu ga mai qo, na koro mai Rewasau, vei kemuni kece na sema tiko vakadra, vei na wekaqu Apisai Moce. Vakabula sara tiko yani na ivatavata qo ni Talanoa with Doctor T, ena vuku tiko ga ni noda veivakayaloqaqataki tiko vei keda na itubutubu. Vei ira beka na gonevuli, so vei ira qo era rere tu, ni se bera beka ni ra taura beka na nodra maka. Era na lomatarotaro tu beka, isa, o ta beka o na, na cava beka rau na tukuna. Na gauna qo, na itukutuku sa wasea tiko qo na wekaqu Apisai, ni kakua ni yalolailai, e? Give it your best shot. Na ka o sa cakava rawa, it's not the end of the road, e? Me vaka na ka o sa wasea tiko mai ya. So na ulutaga vivinaka sara ga. Vica na ka au vulica mai vei kemuni, Apisai, na ka o ni wasea tiko. Matai, na taro. Dua na ka au taleitaka, o sega ni taro vakadua, vakarua, o kila beka vaka-200 beka na taro ni cakava tiko, e? You kept asking questions. And dua na ka ya eda vuli sara ga kina o keda na vakarorogo tiko mai nikua, vei keda mada ga na iTaukei, e? Dau vuqa na gauna eda dau madua, e? Na taro e dua na ka eda dau sega ni dau vakauqeti kina ni se da ka lalai. Ia na ka o cakava, you went against all odds. E, sa lai yaco mada ga ratou sa lai kilai iko mai na valenivolavola ni AusAID. E, sa rauta me ratou qiri yani vei na marama naita, na nomudou na nodratou sa taleitaka mada ga ni o sa yacova mada ga na shortlist. Dua na tukutuku rogorogo vinaka. Matai ya. Kena ikarua, na deadlines, e? Na deadlines, se na gauna e dau dola kina ka sogo kina na gauna ni vakalewe fomu, e? Au kila vei keda na itubutubu na kena gauna oqo, me vaka au sa vakamacalataka tiko mai ya, e? Meda yadra tiko ni sa tukuni mai na tiki ni siga oqo e dola kina, na tiki ni siga oqo e sogo kina, na loma ni maliwa ya meda cakacakataki keda kina. Na ka ya au taleitaka sara ga na ka o wasea. Kena ikatolu, na kena vakaleweni na fomu ena computer. Au kila ni vuqa vei keda na vakarorogo tiko mai, na mona livaliva e ka vou toka, e? Ia, na gaunisala cava o vakamuria i Apisai ena nomu laki vakalewena na fomu, na online application? E, o lako na computer shop, se o lako e tiko dua nomu laptop, se dua beka o kere veivuke kina, o cakava vakacava? Io, au kalougata ya mem ni sa tiko na noqu laptop, e? Donu. Tiko na noqu laptop, au valataka tiko na noqu laptop. Au kila baleta ni 2017 ya sa tiko na, kila sa tiko sara e liu na technology i Viti. Donu. Au valataka tiko ga na noqu talevoni, me vaka au valataka tiko e connect tiko ga kina na hotspot, e, mai na noqu laptop. Ya ga au vakayagataka. Au vakabauta vei ira na ena via dredre toka vei ira na sega ni vaka laptop, era na vakayagataka na lako na internet shop, e. Ia, na gauna qo, na talevoni mada ga o sa rawa ni vakayagataka. O ni cavuta tiko na vakalewe fomu. Ia. Dua na ka levu au nanoa, me vaka ni cavuta tiko na deadline. Koya ga se vei au na italatala. Na luvena kei rau qarava tiko na vuli i vale. Eratou le tolu na gonevuli eratou tiko i vale. Tou vuli tiko, rua rau sa tiko na uni. Dua na nona ulumatua, nona ulumatua na tuakaqu. O koya e sogo na TELS, kevaka e so vakarorogo tiko mai, e sogo na siga Moniti, au kerekere sara ga, au vakamamasu. Baleta ni dau jam na system. Na siga Vakaraubuka, e rua na gone i vale, e rau mai vakacakava tiko na nodrau ka ni nodrau TELS. Vei dua na noqu tutua tale ga e tiko qo, e mai cakava tiko na nodrau, rau le rua. Sa jam tu na system. Vinaka na bogi keitou sa qai cakava, sa ra qai rau, rau qai, sa qai through rawa, e rawa na nodrau apply taka tiko. Baleta na TELS tale ga i mem. E Viti tale ga sa tiko tale ga i liu, ko na TELS, ko na Toppers Scholarship vata kei na TELS, e sa online tale ga. Ka kece sa caka tale ga online. I liu sa da vakalewe fomu. Qo sa caka tiko na online, io. Siga Moniti sa sogo kina. O kerekere, io. Me vei ira na vakarorogo tiko mai, Form 7, vei ira na tubutubu. Me sa caka sara ga ena weekend qo, baleta qai Moniti sa rawa ni jam tale ga, e dau traffic jam tale ga na, ko na mona livaliva. O rau na nona rau vakasaga tiko, au sa vuluvulu sara ga, baleta au sa vosa tiko, tukuna tiko vei tamana kei tinana me caka na ka qo, caka na ka qo, qai macawa soti Moniti, au sa tukuna vei neitou na, au sa vuluvulu. Me qai lewa sara ga ni o rau na nona itubutubu na ka me rau cakava. Qai tiko mai, cakacaka mai na Sopatava na siga Vakaraubuka, ratou sa qiri tiko yani, ratou sa tiko i vale me ratou mai cakava. Io, sa sogo, au vaqo, dou lewai kemudou. Kevaka qai sogo, baleta na deadline ni cavuta tiko, e? Me yadra tiko ga na noda vakasama. Me baleta ni na ka qo na mona livaliva dau jam tale ga. Baleta au tale ga, au cavuta tiko qo. Baleta au na tui levu ni procrastination, e? Io, yalo balavu. Baleta, io, yalo balavu. Na siga 2017. E jam tale ga, na sogo na bogi ni Siga Tabu, o rawa ni, au samataka tiko. Io, keitou lesu mai na lotu, keitou lesu tale ga mai dua na veiqaravi keitou caka mai tauni, na veivakani caka mai tauni, keitou lesu mai. Au sa qai mai via, sa oti tu. Io, sega niu se apply. E jam na system, io. Io, o jam na system, au sa lako na noqu rarawa, au sa vaka meu rarawataki au. Baleta dodonu meu vakauta, sa vosavosa tiko neitou na, baleta sa kila o koya ni dodonu meu vakauta makawa, se bera, io. Ia kalougata qai Moniti, sa rogoca na, au lako tiko vakacakacaka. Sa rogoca na retio, sa kacivaki tiko mai ni sa dola tale na ka ni AusAID. Baleta ni so na technical issues, e? Dola tale me lima tale na siga. Au qai lesu tu ga mai vanua ni cakacaka, sa vukataka. Au vaqo, isa turaga, vinaka vakalevu. Baleta qo, baleti au sara ga, e? Io, na Kalou e solia tiko vei keda na vaka, na, o sega ni kila na cava na kena, na yalomatua, e? Na yalomatua, e? Io, yalomatua. Na wisdom, na vosa vaka na Nadarivatu, na wisdom. Vakakadava tale ga, e? Io, vakadava. Kua ni sara tiko ga na dictionary, vakadava na vosa qori. Dina sara ga. Isa, totoka, totoka vakalevu na, totoka sara ga na, ni daru veitalanoa tiko, io, na vakasala ga, e, vei keda na itubutubu, sa na sogo tiko na TELS, na siga Moniti, siga Vakarauwai tiko qo, Siga Tabu ni mataka. Sa kena gauna qo, e, me cakacakataki sara ga na kena vakaleweni na fomu ena mona livaliva, kevaka e so vinakata na kere veivuke, ni vaqara e so e tiko na nodra laptop, ni kakua ni madua, ni levu na nomuni taro. E, vica tale na ka e wasei tiko mai qo. Ena veitalanoa nikua. Totoka, totoka vakaoti. Na dua tale na taro, veitaroga tale qo noqu weka, na nomu sa lai yaco i Australia. Na veidredre cava soti o sotava, kei na gaunisala cava o ulabaleta kina, na dredre o sotava ena nomu laki vuli tu i vavalagi, kei ratou na nomu matavuvale ratou tiko ga i Viti. Na veika cava soti, vica so na ka o rawa ni nanuma, e rua se tolu beka na ulutaga beka o via wasea ena vuku ni nomu sa gole yani valagi, ka o sa me yacova qo sa tauri vola. Vinaka ma'am, na digitaka mada ga e vica, e? Tolu. Matai ni ka au na dredre au sotava, e via lasa toka. Ia e ka dina, e levu ra sega ni ra dau cavuta. Vei keimami na lako tiko i Australia, na vosa vakavavalagi, na accent ni Australia. Na vosa, communication. Nodra na vosa, au sega ni kila. Na baleta ni tu ga ni Viti, au nanuma deu kila toka na vosa vaka, so ga na vosa vavalagi au bau tomika toka mai na Nadarivatu High School, e. Au nanuma niu sa bau kila toka na vosa vavalagi, au na qai lako yani Australia. Ni o ira native speakers, e. Ni vosa vakavavalagi. Na vosa e totolo. Qai tiko tale ga na accent. O ira tale ga mai Australia, era dau vakayagataka vakalevu na slang, e? Slang, e? O keda dau cavuta tiko, oi, sa slang mo iko, sega, na accent, e? Na slang, ko na vosa vakavakarada beka, dau vakayagataka vakarawarawa, e? O ira na vosa taucoko ga, na vosa taucoko ga, na ka taucoko ga e slang. Na yacaqu mada ga, na noqu nickname o yau, o Bis, e? O ira lai cavuta tale na so tale na vosa. O ira Bisa, Busy, Baza, na so tale na vosa vaya ra kacivi au kina. Baleta na slang, ra vakayagataka na slang, e? Kena vakaraitaki qo, meu cakava toka ga ni vakatalanoa. Keitou lesu mai na qito, dua na weekend. Oti sa keitou lako sara na pub, e lako sara na pub, lako tu na gunu, keitou na sega ni gunu, keitou toka dua na kona, sa keitou veitalanoa tiko. Sa tukuna sara mai dua na noqu itokani, gone ni Australia. Cavuta sara mai gone, sa cavuta sara mai o koya, ei, o yau meu lai, I'm going for a ciggy. Kaya mai o koya vaya, I'm going for a ciggy. Oti sa au qai vaka, what ciggy? I'm going for a dart. Vaqo sara, what? Vaqo, for a dari. Ia, dua tiko ga na ka cavuta tiko. For what? For a smoke. Qo na kauru, na tavako. E yacana tu ya na ciggy, dart, vata kei na dari. Go for a dari. Ia, dua tiko ga na ka ya. Au cavuta tiko na kena vakaraitaki na slang, e. O ira so na slang ra vakayagataka mai, eda sega sara ni kila. Ia na ka au na matai ni vata kei na nodra vosa totolo, e. O yau qai tobotobo ga ni. Baleta tale ga niu gone vuli mai cake, e via bera toka noqu vakasama vaka qo na, o kila ni so na ka da dau sotava na gone ni iTaukei, e. Da vakasama vakaviti, oti ya da qai biuta vakavavalagi, e sa vica lai sara ga. Koya na ka au lai sotava tiko ya. Na ka, dua na gaunisala au muria meu rawa ni overcome-taka kina na dredre. Na noqu veitalanoa ga vakalevu. Au sega ni madua na vosa vei ira. Io, ira tale ga ra kila vakavinaka na noda accent e duatani. Ra sega tale ga ni ra understand-taka na noda vosa vakavavalagi. Io, e so qo ra tukuna tiko ni ra via vataramasaka toka yani kena vosa vavalagi, lako yani kea mo qai lai sotava na vosa vavalagi mai kea, e, o la cavuti mada yani vaqo, e tukuni o sega, I don't understand you, e. A cavuti tiko, e. Io. Ko na nomu veitalanoa, lako yani vaqo i tauni, so ga sotava tu ni taubale mai, o vakabula yani vei ira. Mo toboka rawa kina na nodra vosa, kei na slangs ra vakayagataka tiko na veisiga. Karua ni dredre au sotava, na bula ga ni vakanananu lesu mai vale, niu tiko duadua mai kea. Baleta au cavuta tiko niu tiko mai Japani, na gauna au tiko mai kina i Japani, noqu vuli tiko mai kina i Japani ya, sa soli kina scholarship, sa sucu i Viti o neitou na. Io. Au calata na nona sucu noqu ulumatua, bai calata tale na karua ni neirau gone yalewa. Io. Au qai lesu tu mai, sa vula tolu se vula va tiko neirau gone yalewa, neirau ulumatua. Au lako ga mai, au dua ga na vula vata kei iratou, vata kei rau. Au sa lako tale i Australia. Rau tu mai na noqu veitinani. Se bera ni keirau veikilai vakavinaka kei noqu gone yalewa, noqu neirau ulumatua. Au sa tu mai kea. Na bula ga ni homesick, e, na kena. Dina. Vakaperitania. Dina. Levu na ka au, ni da tiko tale ga vaya, da tiko duadua tale ga, e levu na ka na vakanananu lako mai. Psychologically, eda sotava sara kina levu na dredre. Koya tale ga qo na ka au lai vulica vei keda na gone iTaukei. Levu na gauna ni sotava na dredre, iko sega ni dau wasea. Right. Baleta ni noda itovo. Vakauasivi kevaka o qai tagane. Ka dredre sara mo wasea baleta ka, io, ni wasea vaka me sign tiko ni o tamata malua, sign of weakness, e? Yes. E, baleta na noda background, noda culture, gone ni wasa Pasifika, niu tagane tale ga kevaka o wasea, ia au sotava tiko qo. Na noqu itokani ya, na vakanananu tiko vei au. Io, ka qo na gone, kila, it's a sign of weakness, e? Dina. Rau na cavuta, io. Na ka au qai lai vulica mai kea, meu dau wasea na noqu, na ka au sotava meu wasea. E dua na itokani e vakalougatataki iko kina na Kalou, e yawa sara na Kalou, o koya e bless-taki iko, e dua na nomu itokani, o koya rawa ni maroroya na nomu italanoa, is a true friend, e. E so mada ga na gauna, o koya e sega mada ga ni nomu close friend. O koya e dua tu ga mai na from a distance, io, e bless-taki iko tiko na Kalou, mo rawa ni wasea kina, drau dau veiwaseitaka. Na ka iko sotava tiko, koya tale ga o rawa ni wasea vei iko na ka e sotava tiko, mo drau veivakayaloqaqataki kina. No man is an island, e dau cavuti. Dina. Wasea na nomu leqa. Dina. Tiko tale ga so na italatala, so na cakacaka vakalotu, se dua na nomu, na wekamu voleka, na nomu wekamu mada ga, na nomu momo beka se na nomu nei, o wasea kina. E dau yaco kina na leqa era so dau kukuna kina. Dina. Baleta ni tiko ga vei ira. Leqa, sa lekaleka sara ga nomu rai. Dina. Lako tu ga ni qori o kukuna, se o vanai iko, se vei ira na vakarorogo tiko mai na vanua ni veiqaravi. Mai na Middle East, vei ira na sotia. Lekaleka na rai ni dua na ka yaco mai Viti, ni o veitawasei tu na vuvale. Dina. Au cavuta tale, au na cavuta tale na vosa au sa cavuta oti. Au cavuta oti, that's not the end of the road. E tiko na Kalou, e tiko tale ga na wekamu, o rawa ni wasea kina na nomu leqa, se na ka iko sotava tiko. Na ka au cakava, au seek professional help, e. Mai koronivuli, lako tiko na veivuke mai koronivuli, vakatale kina na noqu engage-taki au vakalevu ena qito, au qito na noqu tiko mai kea, au lako i valenilotu, lako tiko na lotu, lailai yaco mada ga na valenilotu lailai au lotu tiko kina, e sega tiko ni so era qiriqiri tiko. Au sa lai tekivuna sara kea na band. Na ka ya vaka meu engage-taki au tiko kina, lako tiko na vuli, sega wale tiko ni lako tiko na vuli. Lako tale tiko ga na nomu social aspect, e, mo qarauna tiko, e. Kevaka sega na lai leqa wale na nomu vakasama ni nomu focus tiko ga na vuli. Dina sara. E veivuke na ka taucoko ga, e. Dina. Veivuke na ka taucoko ga vei ira sa lomana na Kalou, e. Na ka au cakava. Vakatale kina na, au vakabauta na rua na dredre levu au rawa ni cavuta. Au sotava vakavuli. Vata kei na noqu dredre mai koronivuli. Na taro ga, io. Mai au marautaka vakalevu mai vanua tani. O ira na qasenivuli, era biuti ira sara ga ira na noda level. Au, e vica na noqu qasenivuli, au email vei ira meu taroga na taro, se meu appointment vei ira, o ira lako sara ga mai na library. Qo keimami mai coffee tale tu na library, se lako sara ga ni na cafe. Au raica tiko na duidui ni veiqaravi. Vei ira na vosa, kemuni na qasenivuli mema. Ya na ka au vulica mai kea, na service, e. Yes. O yau meu sa biuti au sara ga ira. Baleta o yau, au tiko, au kacivi se meu cakacaka tiko me baleti ira na lewe ni vanua. So na gauna da qai ciqi toka i kena vei ni damudamu, sa nanuma o iko mo sa dua toka na ka, sega. O iko mo kauti iko mai ra. Io. Au dau raica o ira na lecturers mai kea ra vakoroi tu, doctor, professor. Era tukuna vei kea, sega, Bis, wawa tiko ga mai, ra vakayagataka tiko mada ga na yacaqu na nickname, Bis. Wawa tiko ga mai keri, au na lako yani keri. Se, au na lako yani keri, sega, sega, au na lako yani na vanua iko tiko kina, voli kofi tale tu mai keirau mai veitalanoa. Io. Ya dua na ka au raica, vulica tale ga mai na bula ni taro kei na nomu bula ni na service, e? Dina. Sa baci digress tale. Totoka, totoka sara ga, wananavu. O koya sara ga na dredre, e, vei ira beka na vakarorogo tiko mai nikua, so beka qo vei ira ra vuli tiko mai vavalagi. Dua na ka tale ga au raica, au tokona na ka au tukuna, Pisai, na, e mai vavalagi, e, na vei university sa ra solia sara tu ga mai na nodra veivuke, tu na learning center, sa ra qai tu ira na veivuke na volavola, e, kevaka o vinakata mo cakava e so na ka, na baso ga na cava ga, era tu o ira na, sa ra saumi tu mai na vei university me ra cakava na itavi ya, e. Ka sara ga au dau cakava tale ga i ke i Hawaii, au dau tukuna vei ira na gone vuli ke, ni kakua ni rere. Kevaka o ni vinakata mo ni kila e so na ka, ni lako na veivalenitabana qo, era wawa tu mai, era saumi sara tu ga, e, na nodra itavi. Na ka ya so na gone sara ga tu tukuna, oi, o rawa ni lako ke me vukei me vola na noqu essay. Qori sara ga ke o vola na nomu essay, lako vei ka qo, lako sara ga vadonu. E dua na ka na nodra taleitaka o ira na tiko tale ga mai kea, ni da vakoti ira na gone me ra lako tale ga me ra lai vukei, e? E, totoka vakaoti, vinaka vakalevu noqu weka. Sa balavu sara na nodaru veitalanoa, ia me tinia ga na nodaru veitalanoa, au vinakata ga mo solia qo na kena gauna qo vei kemuni, kevaka e tiko so na ka o vinakata mo wasea, au kila rau na vakarorogo tiko mai rau na qase mai na koro, vei ira kece na veivuke mai na nomu susugi cake mai Nadarivatu, mai Nadala, vei ira na veiwekani mai Rewasau, ena nomu vuli mai na nomu se ka lailai, me yacova na nomu, na vanua sa yaco tu kina qo, soli qo na gauna, mo wasea so na ka o vinakata mo wasea. Vinaka vakalevu, ma'am. Vakadua tale vinakata mo vakavinavinakataki kemuni na nomuni sureti au meu mai vulagi, me cavuta tiko mai vulagi dokai. Dua na ka na noqu rokova, au doka na yalo ni veivakaturagataki ena nomuni sureti au, vakabauta niu sa cavuta rawa tiko, e tiko tale eso, e levu tu era tu me ra sureti mai na nomuni vatavata qo. Ia au marautaka vakalevu ni o ni veisureti mai, ni digitaka meu gole mai meu nomuni vulagi se vulagi ni veitalanoa ena mua ni macawa oqo. Au vinakata meu vakavinavinakataka ga na vanua au susu mai kina. Au dau vakavinavinakataka vakalevu na vuvale, ena vanua au vasu kina, ena itikotiko mai Naduadua. Ia mai Nadala na nodratou tikotiko na noqu momo, o ratou na noqu kovana. Au vinakata meu vakavinavinakataki iratou vata kei na veiwekani taucoko e sema vakadra tiko ena noqu, na mataqali au vasu kina, na mataqali o Nadala, na kena tokatoka na Vuselevu. Au vinakata meu vakavinavinakataki iratou. Vakatale kina na vanua raraba o na yavusa o Nubu, kei na noqu yavusa tale ga o Tilivasewa, na gone turaga na Tui Cawanisa, na noqu tatai. Au vinakata meu baleta na veigauna kece au dau, na vanua tale ga au dau lako kina, au dau boletaka tu ga na vanua au vasu kina. Au vasu ni Savatu, e. E rua na yavusa lelevu qo, na yavusa o Nubu kei na yavusa o Cawanisa. Au vinakata meu vakavinavinaka vei kemuni. Au vinakata tale ga meu vakaloqaqataki kemuni na yalo ni vuli. Vei keitou mai cake bera tiko vakalevu na vuli. Ia na gauna sara ga daru veitalanoa tiko kina oqo, au marau vakalevu ni sa levu ra sa vuli. Ra vuli vinaka. Au kila ni macawa, na yabaki sa oti, matai ni loya mai cake. Kevaka e dua na noqu vakanananu, na vanua au vasu kina, vei dua na tale ga na noqu tutua, luvei noqu momo levu, koya e loya. So tale ra lako tiko qo na nodra vuli. So tale au sega ni kila, o ira mai Savatu, e raraba. Era vuli tale tiko beka ga mai qo i vanua tani. Au sureta tiko na yalo ni veitokoni. Au kerea tale tiko ga na yalo ni veitokoni ena vuli, e. Kevaka tale ga o sotava e dua, o kila ni qaravi vuli tiko, keimami dau siro mai cake me dau mai qaravi vuli Ba, i Lautoka, i Tavua. Kevaka iko kila ni dua na vuvale eratou qaravi vuli tiko i Ba, au kerea, kevaka o volia tu mada ga dua na madrai me soli, me veivuke, e ka levu, ka levu, e, ni vakavinaka. Dola tale tiko ga na vale. Vei ira na sasaga tiko mai na koro me ra mai vuli, vei keda na cakacaka tiko ena koro vakavavalagi, e. Me dola tiko na yalo, e, me ka levu tiko na, me savu tiko na yalo. Baleta na ka qo e ka ga ni veivuke. Na cakacaka ni vuli, ka ga ni veivuke. Kevaka tale ga ni dola tale ga vei ira na ra sotava na dredre mai na veivanua tale eso, e. Kakua wale ga ni dolavi keda na vanua eda, na noda vuvale. Baleta o keda e dua ga na vuvale, keda na kawa iTaukei, e, se o mai Kadavu, se o mai Nadarivatu, se vei kedatou na Takona Lavo, na colo kece kei Viti Levu. Kedatou, eda veiwekani taucoko tiko ena yakavi nikua. Vanua tale ga au, na noqu vanua au cavutu mai kina mai Nabobuco. Lima tiko na kena koro, na noqu vanua, e sa mai yaco tale tiko ga ni noqu tikina vakaturaga o Nabobuco. Lima tiko na kena koro mai Nasoqo, Nasiriti, Roma, Naqelewai vata kei Rosau, me tokoni vakalevu na vuli, Takora Lavo. Au vakanuinui vinaka coko tiko liu ga ni gumuni taucoko. Na yabaki qo na yabaki ni cola i vua. Meda veilomani vakalevu, veitokonitaki tiko na vuli. Ena vanua liu da qaravi vuli tiko kina, ko na coli kina na vanua ni cakacaka da cakacaka tiko kina. Au vinakata tale ga meu vakaloqaqataki keda na itubutubu. Vata kei kemuni na gonevuli. Dua na tiki ni Vola Tabu au dau cavuta vakalevu ena Vosa Vakaibalebale. Proverbs 3:5, e? Trust in the Lord with all your heart. Ena vosa qo na all. Ena yalomu taucoko. Ka me highlight-taki ena Vola Tabu. Baleta levu na gauna eda vakararavi tu ga na ka rawata o na kei ta. Na nomu itutu beka vavanua, na noqu cakacaka o yau, na noqu koroi. Ia cavuti tiko na tiki ni Vola Tabu qo. Trust in the Lord with all your heart and lean not your own understanding, e? Kakua ni vakararavi na ka iko kila. Mo vakararavi vei koya e solia na kila qori. Iko dau sakitaka tiko baleta yaco mai na gauna, na ka iko sakitaka tiko qori ena oti mai. Keitou tiko mai nikua dua na veibulu, na noqu liuliu vakacakacaka. Sa qai oti ga qo na nona, sa qai retire oti ga o koya. Biu tu mai na nona motoka, na nona vuvale, na ilavo levu sa qai tara. Sa lesu tale o koya. Au cavuta tiko kina na ka taucoko eda rawata tu na dela ni vuravura qo, ena oti mai. Na yalomu ga na tarogi. Ko na lesu tale vua me na tarogi. Ke bale, kakua ni ko sakitaka tiko na irairai qori se na ka iko rawata. O sakitaka tiko na Kalou, baleta ya au vakabauta na ka e usutu ni ka taucoko ga se, o kila ni na ka taucoko rawa ni cavuta na ka mai nikua, na noqu secret ga na Kalou. Na kena deri mai. Na tukuni tiko vei au, nanuma tiko na Kalou, baleta ni sa liu ga o koya ka taucoko. Ena qai fall into place na ka taucoko. E vakalevutaki tale tiko ga na veitalanoa. Na bera sara na veitalanoa mai koronivuli vata kei na lotu i vale ni lotu. Na lotu me tekivu tiko i vale, koya na lotu, na devotion, ena veimataka, na veiyakavi. Baleta na vanua ya au train-taki mai kina. Ko na ka kece ga au caka, au vulica tu qo, au vulica mai vale, na gauna keitou dabe kina mataka lailai na yakavi. E lako na ivakasala, sa lako tu ga na vosa, na vosa, na vosa. Sa didi mai na daligaqu, au se ka lailai, au qai mai vulica tu qo, sega, na vosa rau cavuta tiko na marama na tinaqu vata kei na turaga tamaqu. Au mai kaukauwa tu kina qo, mai noqu isalusalu tu. Baleta na vosa kece kei na veika, vakasala tiko qo rau caka vei au. Ena dua na gauna. Ke bale, itubutubu, lako tiko na vosa. Lako tiko ga na vosa vata kei na lotu, e, na nomu conference i vale sara ga, e. Na vakasala taucoko, e. E cavuta tiko, dau cavuta tale ga, au vosota niu na cavuta, au vinakata meu cavuta. Dua na vosa dau cavuta vei au na, vei keitou, vei keirau na tagane. E au vata kei na tuakaqu na tamai keirau. Dua na vosa qo, au vosota niu na cavuta, au vinakata meu cavuta, e vakauqeti na yaloqu meu cavuta. Ko cavuta, baleta ni dua ga na ganei keirau, vaqo koya. Na virginity is not only for girls, e? It's for boys too, e? Levu na gauna da lako tiko na vosa vei ira na goneyalewa. Sa lako tiko na vosa vei keimami na tagane, baleta keimami e yameyame vata kei na wacalacala ni ka tiko vei keimami, na vosa levu e tiko vei keimami na tagane. Levu na gauna sa qai lai moku tiko na goneyalewa. Baleta na vosa sega ni lako tiko ga vei na tagane. Vei keimami na gone tagane, na veivuvale yadudua, e, na vosa ya cavuti tiko vei keirau. Rau susugi mai, rau mai bula kaukaua tu kina qo. Baleta sara ga na vosa e lako tu ga ena veitalanoa, e lako tu ga na veisiga. Au vakabauta ni koya ga na vosa ni vakavinavinaka kei na veivakayaloqaqataki. Baleta au cavuta tiko qo, baleta na ka ga au tuberi mai kina. Au vinakata meu wasea vei kemuni, wasea vei kemuni na isolisoli. Maroroya vinaka na vosa e cavuta, e lako tiko mai vale, kei na ivakasala taucoko lako mai vale. Maroroya vinaka. Baleta iko na lako yani lai vuli, se o lai cakacaka mai qo, lako mai na koro vavalagi, se o lai tini sara i vavalagi. Na lesu tale tiko ga na nomu basics, e, na nomu foundation mai vale, na ka taucoko rau vakatavulici kina o rau na nomu itubutubu. Marama na tinamu kei na turaga na tamamu. Sa vinaka. O, vinaka, vinaka vakalevu sara. Apisai, na veika totoka mai wasea na ivatavata qo, keimami matalau, e sinai sara ga neimami noke ena neimami rogoca e levu na ivakasala kei na nomu lomasoli mo wasea vakadodonu na veika dredre o sotava, kei na nomu rai lesu tale tiko vei rau o ta vata kei na, ena veisusu e lako mai na nomu loma ni vale vakaturaga, e mai vakavuna tu kina qo me vaka qo na irairai ni yaloyalo keimami sarava tiko ena siga nikua, e. Se bera tale ga ni mai cava ni daru veitalanoa, au vakavinavinaka tale ga vakalevu na marama watimuni ena nona veitokoni ena tiki ni gauna oqo, e, na nomu gole tu vakacakacaka, vakavuli, qaravi rau tu mai na gone. Dua na ka au Dau vakavinavinakataka vakalevu vei keda na sa vakawati na bibi ni noda veitokoni vata vakaveiwatini, baleta ni veika e rawata e dua e tokona sara tiko ga na noda isa, na noda cakacaka vata. Vakataka o keda e dua na timi, e? Dua na timi. Dua e lako yani vakacakacaka, dua e tiko mai veiqaravi tiko. Rawa tale ga ni qai veisau ena dua na gauna mai muri. E totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara, Apisai, vakavinavinaka sara vakalevu vei iratou na nomu matavuvale, vei iratou na veitinani e vale, vei rau na qase mai Rewasau, vei rau na tuakamu, kei ira kece na wekamu era vakarogo tiko mai ena koro Nadala kei na koro Rewasau. Keitou sa vakamoce sara tiko yani Hawaii, vakanuinui vinaka ena nomu ituvatuva ena loma ni yabaki qo. Vinaka vakalevu. Vinaka, moce mada. Vinaka. Vinaka, moce mada.